Da, people, danas ponovo igramo Hunger Games na Mineplexu. Ajmo da probamo da pokupimo neki chest sa centra, recimo ovaj. Dobro je. Beži odavde. Sad još nađemo neko oružje. Čekaj, malo nam laga. Nema ovdje ništa od oružja. Tamo je neko već otišao na tu stranu. Ajmo mi onda na ovu. U stvari neću ovamo da idem. Ajmo to da. Izgleda ovaj lik hoće s nama tim. Ma nema veze, nećemo mi tim da igramo. Igrat ćemo mi sami. Dobro, našli smo bar hranu. Ajmo ovdje da nađemo neko oružje. Tako je, bre. Našli smo običnu sekiru, ali može i ona da posluži. Brže se penji, brže. Tako, ajmo ovdje da pogledamo. Evo ga, chest. Našli smo još jednu sekiru. Ajmo ovdje neki mač da nađemo. Ništa, našli smo pantalone, ali imamo već pantalone. Ajmo još gore. Ovaj chest je neko pokupio. Nije ipak. Našli smo vozdenu kapicu da ima nas neko prati. Ne, dobro je. Ajmo dalje. Sad nam treba samo bolje oružje. Ajmo ovdje, izgleda nema nijedan chest. Ajmo ovdje da pogledamo. Eno ga, tamo jedan. Daj mi neki mač, molim te. Ništa od mača. Ajmo ovu kućicu da pogledamo. Nema ovdje ništa. Eno ga, tamo chest. Zlatna kapica. Ali nigde mača. A važno je bar da imamo oružje. Ajmo gore. Tu ima neki chest. Ne, ima jednoga tamo iza. Ajmo neko oružje. Ništa. Ajmo ovdje iza da vidimo da nema. Nema nijedan chest. Ne dolazi sneg. Beži. Već je 10 igrača mrtvo. Ajmo mi da jedemo, gladni smo. I idemo da tražimo neki mač. Nema ovdje ni jedan chest. Evo ga ovdje jedan. Ali samo smo hranu našli. A treba nam oružje. Jel možemo nešto da craftujemo? Ne. Ajmo ovamo. Koliko je već igrača mrtvo? Već njih 13. Još je nas 11 ostalo. Ovdje nema ni jedan chest. Ima u stvari. Ali ga je već neko pokupio.
neko ide ovamo. Ne. Ali dolazi snijeg s ove strane. Moramo da bežimo. Sad nam treba samo oružje neko. I onaj snijeg. Beži. S obe strane dolazi snijeg. Evo ga ovdje chest, ajmo njega da pokupimo i... neko već pokupio. I malo da možemo da siđemo pošto nam dolazi snijeg. Evo ovdje ćemo da siđemo. A ovo nemamo ni strele. Ajmo polako. Tako. Samo da se ne ubijemo. Kuda bi sad mogli da idemo? Ajmo s ovom sekirom da namestimo put. Tako. Dobro je, preskočili smo. Da provjerimo ovdje ili ima neki chest. Ima, ali neko već pokupio sve iz njega. Ovdje isto nema ništa. Ajmo ovamo gore. Pa ajde, penji se. Šta je bravo? Evo ga. Nema ovdje chesta. Idemo dalje. Nema ni ovdje ništa. Idemo dole. Nema ni tamo chest. Ajmo dole, skroz. Ajmo ovo sve da pregledamo. Ovo je verovatno sve već pokupljeno. Jeste. A gdje ćemo sad naći neko bolje oružje? Kad su sve već skoro pokupili. Još sad pada noć. A još malo će deathmatch. Ovdje smo već bili. Idemo negdje da nađemo bar strele. Idemo još dole. Evo ga, tu je jedan chest. Ove ja mislim da nije niko pokupio. Ali kako ćemo doći do njega? Ajmo voda ovdje, neće da rizikujem da padnem. Pokupio ga je neko. Ajmo da jedemo malo. Šta? To ovdje negdje pada supply drop. Pokupili smo stvari neke koje neko gubio pa su ostale tu. Jel ovdje ima neki mač bar?
Nema. Morat ćemo s ovom sekirom da se bijemo. Dobro i to. A vjerovatno ima i neki tim. Tako da nećemo imati šanse da pobedimo. Ne, deathmatch uskoro počinje. Ajde mač neki. Molim te mač. Evo, bar smo našli bolju sekiru. Kad bi još našli bar strele. Nećemo imati strele. Ili ima ovdje nekog? Nema. Eno ga tamo jedan lik. Jel sam? Ajde vidim pa da ga napadnem. Vidimo kakvi su ostali. A mi malo da se udaljamo pa oni malo nek se izrokaju. Ajde tako, borite se vi pa ću ja da dođem. Ovdje ću se shiftujem. Tako je. Ajmo sad mi malo da se uključimo. Ajde, dođite sad vamo. Ajmo sad mi. Dođemo. Tako je bre, pobedili smo, svaka čast. I to bi bilo to za ovu epizodu. U komentarima mi pišite šta sljedeće želite da snimam. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao.